Wah, lihat teman-teman. Di sini ada banyak sekali sekumpulan mainan penuh dengan lumpur. Wow, ini mainan berlumpur semua teman-teman. Kita lihat teman-teman. Wadidaw, mainannya kotor sekali teman-teman. Lumpurnya berwarna oranye. Ayo teman-teman, saatnya kita kumpulkan semua mainan berlumpur ini. Widih, ada motor balap sepertinya. Sayang sekali berlumpur. Wow, ini besar sekali. Kotor sekali mainannya ya. Wih, setelah ini kita bersihkan teman-teman. Wow, ada kereta api sepertinya. Mantap sekali teman-teman. Wih, ini unik sekali. Wow, besar sekali teman-teman. Wih, keren-keren sekali. Ada mainan hewan apa ini? Mantul, ini panjang sekali teman-teman. Wadidaw, sangat berlumpur. Wah, ini yang terakhir. Ayo teman-teman, saatnya kita bersihkan semua mainan berlumpur ini. Widih, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya. Ayo kita bersihkan semua mainan berlumpur ini. Wow, ada kereta api Thomas. Mantul sekali teman-teman. Ini besar sekali. Wih, ada bus telolet. Wow, mantap sekali teman-teman. Kita bersihkan lagi. Ada truk tangki. Mantul. Ini mobil polisi. Wadidaw, keren-keren sekali mainannya. Ini panjang sekali teman-teman. Wow, ada mainan tembak-tembakan. Widih, mantap. Apa ini? Wah, lihat teman-teman, ada hewan sapi. Lucu sekali. Widih, ada monster King Kong. Seram sekali ya. Ini mobil balap Formula One. Wow, keren. Pesawat terbang. Widih, ada truk tangki. Keren sekali. Ini mobil dump truck. Mantul. Ada kereta api lokomotif. Wah, apa ini?
Ini mobil ambulan. Wow, keren teman-teman. Yang ini besar sekali. Wih, lihat teman-teman. Ada mobil truk sampah. Wah, keren sekali ya. Ini yang terakhir teman-teman. Wow, ada motor balap. Wih, mantul. Lihat teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan semuanya. Terima kasih kalian sudah menonton di video ini. Semoga kalian terhibur ya. Jangan lupa like dan subscribe teman-teman. Sampai jumpa lagi besok. Dadah.